Aijja 22 tarík Októbor 2016, cónibaror hóbor. Mui Ru Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Arkanor Chief Minister e Aikkafor mazé miting goijjé Rohingyar murubbi ókkol loi. Mongdur mazé Kin Sekkeng aró barái dibo hoiyé hókumote. Militari ókkole ehón Rohingyar jowan ókkol mager fottí farattú. Noiya hotá loiyaré ói bóli hoiyaré ehón foijjonto zulumoré boçái der hókumotor wafadar tebbe ókkole. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Giyói de hailla Aikkafor mazé Arkanor Wangri Cók zibá Wi Ipu asé, íte uggúa mitinot dháikke, ze mitinor mazé 10 zon foijjonto Rohingyar alem ókkol ar murubbi ókkol házir óiye. Mitin íbar mazé foila cúrut hoódde Arkanor cántilla becá-becí ham ókkol añára gorír. Ehón ziyán mamela óiye, ze manúiccín aiccám fañsámma ókkol baáttu aiyaré góille gái, góliyaré eçé hórabi gorér, nuksan gorér, hítararé dóribolla bóliyaré tuáñráttu becá-becí modot gorá foribóu, yiánor uore tuáñráttu añára modot sair, hén hoiyaré hoiyé. Ar ze manúiccín aiccé híinoré zodi dekódde óile, zanódde óile, fóuron añáráre hóbor diba, hén hoiyaré hítararé hoiyé. Aró hítararé hoódde, giyói de hailla Arkanor Peni Wangri zibá Wi Ipu asé, híte uggúa mitin goijjé Aikkafor mazé, zeçé 10 zon foijjonto Rohingyar alem ókkoloré dawot diíl. Foila cúrut hoódde, Arkanor cántilla becá-becí ham ókkol añára gorír. Ehón ziyán mamela óiye, ze manúiccín baáttu aiccám fañsámma ókkol aiccé, hítararé dóri diya foribóu, ar hítararé dóribolla tuáñráttu añáráre becá-becí modotor zorurot óiye, modot gorá foribóu, hén hoiyaré Rohingyar murubbi ókkoloré hoiyé. Ar ze manúiccín aiccé híinoré zodi dekódde óile fóuron añáráre hoó foribóu, ar endilla zanodde óile añáráre zana foribóu, hén hoiyaré hítarattú zubani karar loiyé. Yián ekkán ehóndilla dahá zadde, ze mamelagán ehón Mongdur mazé óiye, mamela yián sairó dhákottú bútottu zulúm gorér, baáttu Rohingyar murubbi ókkol loiyaré añára sóol gorí félair, héndilla daháibolla bóliyaré ehón Bormár dibá dhoóñr TV cenel asé, MRTV, héttu duniyairé dahár. Mongdut óiye dé mamelaré báhana di ehón Mongdur mazé fóuj ókkol aró boçáibolla kucíc gorédde híyan zana giyé. Yar agottú Mongdu Kerengor mazé 94 gán foijjonto Kin Sekkeng accíl. Ehón aró zorurot óiye én hoiyaré Bormá gormene 30 gán aró Kin Sekkeng boçáibo dé híyan RFA midiyattú hoiyé. Ar ehón ze manúiccín góille ar aiccám fañsámma ókkol hítararé dóribolla fóuj ókkolor, endilla hókumotor assúra ókkolor becá-becí zorurot óiye, híyanolla bóliyaré boçá foredde hén hoiyé. Yiánottú buzá zadde Mongdur mazé ya ziín asé, íine zulúm gorédde Rohingya ókkol niyác loi nofarér, muúntu aró aníyaré becá-becí zulúm goríbolla muúçot asé dé híyan, hókumotor pelanot asé dé híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Ehón Mongdur mazé ze militari oparecon aiccé, íbaye ehón foijjonto Rohingya ókkoloré becá-becí zulúm gorát asé. Ehón cek goríbar báhana di fara ókkolor mazé góliyaré hítararé hálot dekíle, hángama dekíle, ziín farar morotfuain ókkol asé, beçain ókkol asé, iín zagói, hétunor mazé farat góliyaré monzakká maiyafuain ókkoloré attiyacár gorér, ar mal doulot ókkol fúañti fúañti dhahañthi gorí beggúlun lizargói. Yiánottú aró becá-becí ehón fottí farar óicorom ókkoloré, zimmadar ókkoloré, héndilla Mongdur dóine uttore ar Mongdur mazé, Busidongor mazé, ziín zimmadar ókkol asé, ítararé dhakiyaré, tuáñráttu añáráre manúic diya foribóu hén hoiyaré odhar der. Zetará di nofarim hoiyé ítararé aró dómki dedde, héndilla óile añára ratiya dóriyum hén hoór. Yiánottú buzá zadde Rohingya ókkoloré aró becá-becí zulúm goríbar tarár pelaningor mazé asé. Yiánottú Rohingyar jowan ókkol hókumotor dómkit aiyaré endilla guragara masum fuain suaindóre ar maiyafuaindóre, maa baf burá burí iínoré eriyaré duré nozaibóu goillá hókumote gorédde híyan fúañti maa bóin, baf, báiyain beggúlun ekku fúañti bordac goríbolla bóliyaré Arkanottú murobbi ókkole aros goijjé. Ehón Mongdur mazé asé dé Rohingya ókkol cántir niyác loi nofaredde woktór mazé Endilla hánar zagar mazé nizor jisimor gám hár, fanír zagar mazé sukór faní hádde woktór mazé ziín Ruáingar bodnosíb zalem ókkol, gobdar ókkol, ziíne hámica nizor koumoré kaferor áte kotól gorár híin ham ehóno hodún maincé eri di nofaré. Nóode hotá hoiyé hoói, nógoré dé ham goijjé hoói, nóbafé dé báfa báiffe bóli hoóiyaré ehóno Ruáingga ókkolóre endilla mootor foñtór mazé foóñsai didde yíanollá bóliyaré Ruáingga ókkol becá-becí perecanor mazé asé. Giyói dé háilla Alitainor mazé zibá Héfarar Cózai asé, híte yar agottú 2 háfta óiye moósitor mazé nuáz noforér. Ehón arebbar giyói dé háilla cúkkurbaré jumá foribálla hoói mocuwara goijjé bóli hoóiyaré hókumotóre lagai diyé. Lagai di baade hókumotóttu aiyaré Héfarar añctho zonor zon murobbi ókkolóre hañsarir mazé aní becá-becí warning diyé ar beijjoti goijjé. Héndilla ham ehón foijjonto gorát asé dé yíanollá Ruáingar mustakbolor mazé aró becá-becí duk, perecan, ocánti asé bóli hoóiyaré zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.